aquí en el barco. Ya me dio miedo. Sé que voy a morir, miren. Estoy en el barco haciendo la funcionaria. ¡Uy! Ya empezamos a mover ya. Estamos moviéndolo, miren. ¡Ay! Ya me empezó a mover. Ya me empezó a dar cosas. Ya me empezó a dar cosas. Salgamos solas. No, gracias, estoy grabando. ¿Está grabando? ¡Ay! ¡Me da miedo! ¡Ay! Ya, pues grábanos a todas. ¡Que me da miedo! Sacalo, prende. ¡Miren! ¡Ay! ¡Me da miedo! ¡Ay! No, por si nos morimos, estoy vivo. ¡Ay! ¡Miren! ¡Ay! No pasa nada, no pasa nada. ¡Esto es un simulacro! ¡No es un simulacro! ¡No nos pica piedra, weón! ¡No es un simulacro! ¡Ay! ¡No me da la vuelta completa! ¡No es un simulacro! ¡Es que no te lo voy a hacer! ¡Ay! ¡No es un simulacro! ¡No voy a hacer simulacro! ¡No es un simulacro! ¡Ay! ¡No es un simulacro! ¡Ay! ¡Hola! ¡No es un simulacro! ¡Ay! ¡No es un simulacro! ¡Ay! ¡Que no es un simulacro! ¡Ay, mamá! Si me muero aquí, no importa porque no me va a morir, pero no importa. ¡Ay! ¡Ya! ¡Ay! No tengo miedo de nada. No tengo. ¡Ah! ¡Me da miedo! Yo sé que soy un huevo, pero no importa. ¡Ah! Lili, no importa, tenés que ver esto. Aunque te lo envíe por WhatsApp, pero tenés que ver esto. Aunque me muera.